Удзельнікі форуму — прадстаўнікі грамадскіх арганізацый, палітычных партый, навукоўцы і дэпутаты. У якасці экспертаў вядомыя палітолагі, сацыёлагі, юрысты дзяржаўных інстытутаў, Акадэміі кіравання пры прэзідэнце Беларусі і Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта. У цэнтры першага дня дыялогу пытанні канстытуцыйнай рэформы і партыйнага будаўніцтва. Очевидно совершенно, что старая конституция, старая та вот платформа нормативно-правовая, которая существовала, она позволила нашему государству на протяжении 28 лет относительно стабильно развиваться, преодолеть риски и вызовы, которые были перед страной в 90-х годах, о чем уже многие забыли. Сейчас другая геополитическая, международная реальность, внутриполитическая реальность, она требует новых решений. Якая выбарчая сістэма лепей для Беларусі? Мажарытарная, прапарцыянальная або змешаная? Як прапарцыянальная паўплывае на развіццё партыйнай сістэмы і ці варта дзяржаве падтрымліваць партыі? З гэтых пытанняў пачаўся дыялог і выклікаў вялікую цікаўнасць, у першую чаргу з боку партыйцаў. Я поняла, что все-таки пора нашим руководителям, пора представителям политических партий больше добиваться именно перехода на пропорциональную систему. Я привожу пример в России. Там существует смешанная мажоритарно-пропорциональная система. В Государственной Думе есть фракции, которые возглавляются партиями. Партия КПРФ, партия Либерально-демократическая. И я думаю, что назрел этот нарыв, который давно надо вскрыть. То есть переходить на систему по партийным спискам. Форум прайшоў у форме вольнага мікрафона. Любы ўдзельнік мог задаць пытанні экспертам, паспрачацца з імі і выказаць сваю думку наконт таго, якія змяненні ў канстытуцыі патрэбны. На мой взгляд, следует уделить внимание местному самоуправлению. И для того, чтобы придать его значение и роль, и вес, нужно в этот первый раздел внести соответствующие статьи, которые будут отражать, скажем, уровень нашего законодательства, и прежде всего основного закона, и его соответствие международным стандартам, Европейской хартии местного самоуправления. Самое важное, мне кажется, перераспределение полномочий между президентом и правительством. Общественный заказ на это перераспределение есть. Он присутствует, люди хотят изменений, которые позволили более широко участвовать в управлении страной. Магчымасці перадачы часткі паўнамоцтваў прэзідэнта ўраду і пераразмеркавання іх паміж галінамі ўлады, пытанні установы інстытута ўпаўнаважанага па правах чалавека, адзінага дня галасавання, адмены смяротнага пакарання і з'яўлення суда прысяжных. Пытанні актуальныя і выклікалі сапраўды дыялог экспертаў і ўдзельнікаў форуму, а часам і спрэчкі. Мы имеем право каждый на свое мнение, и, наверное, в споре все же рождается истина. В конце концов, именно эта диалоговая форма и предназначена для того, чтобы, с одной стороны, наверное, привлечь внимание общественности к тем процессам, которые происходят, привлечь внимание общественности конструктивным способом разрешения проблемы и, наверное, собрать наше экспертное сообщество для того, чтобы мы, в общем-то, приняли непосредственное участие как в модернизации нашей, скажем так, социально-политической системы, так и налаживания, наверное, новых форм взаимодействия власти и народа. Рэгіянальная пляцоўка «Берасцейскі дыялог» працягне сваю работу. У бліжэйшыя дні тэмамі для абмеркавання стануць павышэнне ролі мясцовага кіравання і самакіравання з праекцыяй на развіццё рэгіёнаў і сацыяльная сфера. Людміла Салдзіна, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».